saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũthenya wa katatũ wa mwaka ũno wa 2026, yaani matukũ 3 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026. Tũendee kwasya Happy New Year. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nũndũ nĩ saa 7, nĩ saa sya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo, maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte, na twambĩĩsye na maũvoo amwe ma kyeva. Mbanga nthũku ya lelũ nĩyakĩtĩka Konza City lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa mbasi ya Taimid na shuttle ya Naekana kũkongana. Kumana na mbanga ĩĩ, andũ thanthatũ nĩmatiwe nĩ thayũ na angĩ 12 kũkwata maũmĩsye manene na kũsembwa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, vala maovisa ma volisi maendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kũthiana umo wa mbanga ĩĩ. Kavindanĩ kau, maovisa ma kũthĩnĩkĩa mbanga kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmavika mĩtũkĩ na ambulance na kũtangĩĩa ala mena maũmĩsye kũmasembya sivitalĩnĩ. Mateleva maikũlw'a kwĩthĩwa me metho malelũnĩ na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Kufika pale Malili tumepata ajali. Kushuka kutoka kwa basi nikapata kuna gari ya Naekana ya watu 16 ilikuwa imegongwa, iko hapo katikati ya barabara, na tukajaribu kuanza kufanya rescue mission. Kuna ambulance yenye imekuja kutoka Machakos. Tunashukuru governor juu ya hizi ambulance imekuja kutoka Machakos, na kuna wenye tumeokoa kutoka pale site, tukawaleta hapa Machakos Level 5 Hospital. So if your person was traveling kutoka Nairobi kwenda, I think walikuwa wanaenda Loitoktok, kuna wenye tumewaleta hapa hivi hospitali Machakos Level 5. If you can reach some, wapigie simu, wakikwambia wako hospitali, kuna wenye wako hapa Machakos Level 5. Ambulance operator Mlimani, nilipata simu kutoka kwa watu wa barabara, nikapigia mamangu, alipata ajali kwa barabara, nikarespond, nikachukua dakika 15 kwenda huko, nikachukua watu sita, nikaleta hapo Machakos Level 5, na watatu wakaletwa wengine na gari ya chumvi, nayo ikaongeza mtu mmoja. Ule driver alikuwa anaendesha hiyo gari, hiyo Nissan ilikuwa nayo. Na ile naomba ni watu wale wanaendesha magari kwa barabara wajaribu kwa umakini. Ukiona mwenzako kama anaingia laini yako, tafadhali mkanyagie breki. Na kuna zile namba tunatumianga sana. Ukiwa mkipata emergency kwa barabara, unaweza piga hii namba hotline ya Machakos, 0720 841 462. Ama unaweza tumia 0715 068 861. Na kama uko na mmoja wako unajua tu, unaweza mpigia na tucontact, tunaweza kimbia haraka. So, hiyo safari ilikuwa emergency tu, nilipigiwa na mtu akipita kwa njia tu mwenye aliona hiyo accident na nikajaribu kukimbia. Mjaribu hiyo namba ya emergency, watu waweke, ukiona tu piga, tutakimbia tufike. Tũsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa masoko na mĩvĩa ĩngĩ nĩkwĩthĩwa imosea matambya momũ ma kĩmĩao ene nthĩ ala mekwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte mũnusuvaa ya Masakũ, Juda Mumo, ũla waelesya kana silikalĩ nĩnenganĩte kũndũ kwa kwĩkya kĩko na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya mũsyĩ wa Masakũ nĩweethĩwa wĩ mũtheu. Serikali wa Masakũ through Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti nĩũendee na ũthesya masoko maitũ. Na tienda kwasyo ala mwĩna mĩtũo ya ũlekangya takataka kũu sokonĩ, tienda umya wĩka ũkano mũvyũ. Tafadhali twĩkane na mĩtũo ya ũlekya takataka kũu sokonĩ na taoni yitũ ya Masakũ. Masakũ nĩyo gate pass, kana nĩyo gateway ya Ũkamba. Kwoou nũseo, we mwaitũ wĩ kũu Masakũ, mwana wĩ kũu, mwĩĩtu wĩ kũu Masakũ, mwanake wĩ vaa Masakũ town, tafadhali, na eĩtu maitũ, na anake maitũ, tĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũekane na mĩtuo ya kũlekya takataka kũu sokonĩ kana kũu lelũnĩ. Ũla tĩũkwatya kwambĩĩa kyumwa kyu kĩngĩ, nũndũ ĩtĩtheesye soko, nĩtĩũtwaa kotinĩ na mĩkakati yĩ vo, Na ũ faini wĩtha wĩ ĩũlũ mũno, nũndũ walilya katika Municipality Act 2011, Act number 211B, yasya kana wakwatw'a ũilekya takataka, faini nĩ 10,000 kana 20,000. Wai nĩ ũndũ waku wĩkũlya atĩ, walekya takataka, nũumya 10,000 faini, kana nũumya 20,000, ĩkatengemea na judge ũndũ ũkona waĩlĩte kũndũmĩwa. Tafadhali, tũekane na kĩĩ, nũndũ ĩla tĩambĩĩa, tĩenda aa maitũ mambĩĩa ũlonza, tene aa maitũ malonzete, na weta ũkwata, vai ũndũ ũngĩ, nĩ kotinĩ yu. Kwa hivyo wewe sasa wewe jipange. Ukianza kuweka takataka kuanzia next week, sasa serikali itachukua hatua. Sisi hatuwezi kuwa tunafagia mji wetu wa Machakos kila siku, tunafagia asubuhi na jioni. Na tukimaliza hivi, takataka inamwagwa kila pahali. Tafadhali, ni juu yetu watu wa Machakos, kina mama wetu, kina baba wetu, watoto wetu, wasichana wetu na wavulana wetu, tafadhali chukueni jambo hili kama si ya mzaha. Hatutaki mzaha katika jambo kama hili. Ni juu yetu tuhakikishe mji wetu wa Machakos, mji wetu wa Machakos uwe clean. Na ndio huyo mji uwe clean ama uwe msafi. Sisi tutashika wale ambao watachafua mwili. Watachafua mji. Tafadhali, tuangalie maneno kama hayo, tuangalie hiyo sheria kwa sababu iko. Hatutaki watu ambao wanashikwa wapelekwe kolokoloni ama wapelekwe prison kwa ajili ya makosa ambayo wanaweza kurekebisha. Asante. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa katatũ wa mwaka ũũ wa 2060, amwe ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ nĩmamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto mwakanĩ ũũ kũolanga mawatho make kwĩ mwene nthĩ na kũmony'a ũthũkũmi wa meko. Ene nthĩ aa measya mwaka mũthelu silikalĩ nĩnathanĩte maũndũ maingĩ ala ĩtanavikĩa kwĩanĩsya, vala ĩngĩ mamyenda silikalĩ kũmethukĩĩsya na kũvĩtya wendi woo mbee, maithingĩlĩĩla vata wa kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle mwakanĩ ũũ, ĩla yĩkinyĩte mũno na kũthĩny'a mwene nthĩ. Hosea Kĩmanzi. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ nĩmaweta silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ mũthelu ta yusũĩtwe nĩ mawatho maingĩ, na vala yu ene nthĩ aa makwenda Mũsumbĩ olange mawatho make mwakanĩ ũũ, na vandũ vake kumya ũthũkũmi wake kwĩ ene nthĩ. Tũtonya ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto, mwaka ũũ twakwata, nĩwĩthĩe mwaka wa maendeeo na wa meko, ũte wa promises mbingĩ kana mawatho maingĩ matotethya ene nthĩ. Wethĩa nĩ kĩndũ mwene nthĩ wakũlya kĩkwe, nĩkyaĩle kwĩkwa. Mwakanĩ ũsu nũndũ ũnaĩ maũndũ ma kwathana akyasya tutafanya na tutatenga kwa mwakanĩ ũũ twambĩĩisye, twĩmũvoya na twĩmũkũlya nĩ kana avikie kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ, akavikie kũtheesya maũndũ ma tax ya mauta, nĩ kana at least biashara sitũ sikavikie kũnawiri. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ mwakanĩ wa 2060 ĩthukĩĩsye kĩo kyoo na kũvĩtya mawendi na mawoni moo mbee. Ĩvinda ĩla tũkwĩtwa katika public participation, twĩtawa tũthi tũkumya mawoni maingĩ mũno, maũndũ ala tũkwendekethya mekwe nĩ silikalĩ kũla kwĩ ene nthĩ, na maũndũ asu onthe tũkwona matekwĩkwa. Silikalĩ ĩkwĩka maũndũ kwĩthĩa ndĩna consult mwene nthĩ, yeeka kĩla mo mavindĩsye na yaatĩĩe interest syoo ta andũ. Kwoou twenda ũkũlya silikalĩ, ethĩwa vatonyeka mwaka ũũ, nĩmethĩe mena kũtũ kwĩ vakuvĩ na mwene nthĩ, kwĩthukĩĩsya kĩla mwene nthĩ ũkwenda kĩkwe, nĩ kana tũsonge na mbee. Na ĩkweka kũlwa nĩ mawatho ala yathanie ĩvinda ya siasa na campaign. Majaribu mũno wĩse kwĩthĩa nĩmaatĩĩa syĩndũ ila mathie mwene nthĩ masyĩke, nĩ kana maisha maitũ methĩe me laisi. Nĩ president wa Kenya, katiba ka nthĩ ti ko kwatĩĩa raundi ĩ, aatĩĩa syĩndũ ingĩ syake ona ũndũ ũloletwe nĩ katiba. Alikana ona w'o, ookũna ona katiba ĩlete. Kwoou syĩndũ sya mũthemba ũsu syĩtonya kũtũtethya katika nthĩ. Yĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmongelaa na kwenda silikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle mwakanĩ ũũ, na ĩla ĩthĩĩtwe ĩmavinyĩĩte mũno mwakanĩ mũthelu. Tũkwona mathooa ma lĩu nĩ mambatu, o kĩla mwaka makwambata, o kĩla ĩvinda makwambata. Na lakini mũndũ amika, alika kamemenĩ, onena kana TV-nĩ, osa mic, akwasya syĩndũ nĩ laisi. Nĩkwĩthĩwa we mwene ndesĩ syĩndũ isu ithooawa ata na ndaitũmĩaa. Kwoou ta mwene nthĩ, mathooa ma syĩndũ ta mũtu, mĩsele, malĩu ma kũya, mbemba, syĩndũ sya mĩthemba ta ĩsu, nĩ mambatu mũno. Na nĩtũkwona ũndũ kũendie mbua nĩ nini. Kwoou nĩtũkũlya syĩndũ isu isisyo itheeangw'e mathooa, nũndũ nĩtũkwona nĩkũtonya kwĩthĩa kwĩna mũnyao. Kwoou nĩ syĩndũ nitheesw'e mathooa, wĩse kwĩthĩa nĩtũtonya kũ afford. Mwene nzĩ wa kawaida vaa nzĩ nũtonya kũ afford lĩu wa kũya teka syĩndũ ila ingĩ. Nĩngũkũlya serikali, nũndũ mwaka ũsu ũnathelie, nĩtũnavinyĩiw'e mũno nĩ ngalama ya mwĩkalĩle, nũndũ kwa w'o mũtu wĩ ĩũlũ, mbemba syĩ ĩũlũ, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ ĩũlũ. Kwoou tũkũlya serikali nĩ kana ĩtũolangĩe ngarama, wĩthĩe no twona twathũkũma, kwĩthĩa nĩtũkwona lĩu na nĩtũkwona mbesa sya kũĩvĩa syana fees. Namo atwai ma bodaboda na ala ma matatũ nĩmosaa ĩvuso yĩu kũkũlya silikalĩ ũtongoinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, na ala meweta ta mamavinyĩĩie mũno mwakanĩ mũthelu, makwenda mathooa aa kũtheea mwakanĩ ũũ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee. Nzama ya kũlũnga maũndũ ma aandĩki ma maũvoo, kana Media Council of Kenya, yĩ mwamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũandĩki ũmwe kaũntĩnĩ ya Mombasa kwa nzĩa ite kũeleeka nĩ maovisa ma volisi kwĩ matukũ 31 mweinĩ wa Disemba mwakanĩ mũvĩtu. Peter Maseke Mwita, ũla ũnavikiw'e kotinĩ ĩyo akonetw'e na kũandĩka maũvoo meũkonĩa makundi ma kĩũng'endilĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kĩsũanĩ, vala mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Rashid Juma Benzimba ũmũsikatĩte. Yu makundi aa nĩmaweta kana kũu nĩ kwenda kũmasiĩĩa andĩki ma maũvoo kũnyaĩĩkya maũvoo na ma mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ, vala mekũelesya kana vayĩ na kĩtumi kĩnesa kwĩyumĩlya kwa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũandĩki ũũ. Now we have seen a gentleman who is doing investigative journalism on a matter that has been a problem to people of Mombasa. Yes. Us as civil society organizations, we have always called out the state for shooting these young boys and girls. And we've said that don't shoot them. Look at who is behind them, who is financing, who is the big figure behind them. Yes. Now, when a journalist is doing that sort of work, he's being holed in cells of police. We think the gentleman is being intimidated. Yes. And that intimidation must stop. We must look at the root cause of what is called violent extremism in Mombasa. Yes. Who is behind it? That is the person we always want to see. Today we've been here in solidarity with our colleague Peter Maseke. Unfortunately, the courts have decided to detain him for a few more days as the police are claiming they need to conduct more investigations. As Media Council of Kenya, one thing is clear for us, we have to protect media freedom. Maseke is not a flight risk, so he is even known by the other magistrate who recused herself from the case. So there is no way he could escape from the country or even the county. So a bail was the most appropriate way to go for Maseke because he has a family, he has children, he has responsibilities. He also has his media job to undertake. I'm wondering why he needs to go to that extra mile, or maybe the media people. As far as I know, we need to support the families. Him is having a family he's taking care of, and right now even there's a baby who's unwell, and next week is opening day for schools. So I'm wondering what next if you continue detaining him doing the right thing. He never killed anyone, he never do something wrong, but he was just trying to protect our society, our Mombasa. Kwa hivyo sisi ni kuwaomba waharakishe uchunguzi wao ili tuhakikishe kuwa mwenzetu hazidi kuteseka na familia yake pia iteseke. Kwa hivyo ours is just to call on the investigation agencies, please make sure that you do your work properly and you investigate according to the time that you've been given and justice is served. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte na maũvoo mbeange. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda, twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket, wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, maovisa ma traffic kuma Masakũ nĩmathokea na kũete ũtethyo kwa nyũmba ya Village of Hope Children's Home ĩla yĩ Katheka Kai kaũntĩnĩ ya Masakũ. Syĩndũ ila maete nyũmbanĩ ĩĩ nĩ vamwe na mauta ma kũua, mũtu wa ngima na wa chavati, savunĩ, mĩkate, mĩsukuti vamwe na syĩndũ ingĩ sya vata. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane syĩndũ ii, Traffic Base Commander David Ekiru, mũvea ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũinengane ũtethyo kwa syana sya nyũmba ĩĩ, aikũlya andũ na makundi angĩ kwĩyumĩlya na kwĩka syĩko ta ii. Children's Home tuko na upendo kwenu, si ndio? Ndio tumekuja mara kadhaa, si mara moja. Wanafanana. Ndio tumekuwa kubwa, si ndio? Tumekuwa strong. Leo tuliona ni vyema tutembelee hawa watoto wa Village of Hope. Wamekuwa marafiki wetu, tumekuja hapa mara nyingi. Tulikuwa hapa mwaka jana na pia mwaka huu tukaona ya kwamba ni vyema tukuje tuwaletee Krismasi. Hilo ndio jambo kuu ambalo limefanya tukue hapa kwa siku ya leo, ili kuwapatia pia motisha ya kwamba waendelee na shule vizuri, tukiwaletea chakula ambao wanaweza tumia kwa hii mwezi, na tunaomba pia wahisani wengine waendelee kusaidia watoto hao. Tuko Village of Hope Children's Home, Machakos. Tumepokea polisi kutoka traffic commander hapa Machakos County. Wametuletea sikukuu, tusherekee na watoto wetu, na tumefurahia, tunarudisha shukurani. Children's Home yetu ilianza 2013. Tuko na watoto 48. Kuna wenye wako preschool, kuna wenye wako primary, kuna pia wenye wako college. Na hawa maofisa tumewapokea mara kwa mara kwa miaka, wamekuwa wakikuja kututembelea na tunakuanga na furaha na ni shukurani. Na tũimina ve na vata wa mũika kũeka kũvũthĩĩsya inengo syoo na kwĩyumĩlya na kũmantha ũkũmbaũ wa kwĩendeesya maũndũnĩ moo. Amwe ma mũika kuma Matũngũlũ nĩmaelesya kana inengo mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩvĩngĩĩswa nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ĩtina wa mũika kwasya nzĩa kumana na mathĩna kauta. Mayenda atongoi kũkwata mbau inengo sya amũika kũĩkĩĩthya kana ũnĩ woo nĩwaĩla. Through talents, kyu nĩkĩkipĩaa ma youth menthe mate idle. Na yu time ĩla me nayo ya andĩka ngoma, nĩyo matũmĩaa yu kwĩka ata? Kũlika into drugs. Na nũndũ maina mbesa, maina mbesa matonya ũthi nayo studio. Ketha wĩ vau, nani, ma politicians to support, tupeni pesa. Najua kuna pesa ya mayouth. Mtupe hizo pesa, mtu support sisi wasanii na kila kitu itakuwa fiti. Lakini through hard work na through support tunapenya. Ũmũnthĩ nĩnona upcoming maingĩ, aingĩ sana. Na tuendelee hivyo, tujikaze, tujitume zaidi, na and all will be well. Kwa hiyo nduka give up, ketha wĩ msanii na wĩ upcoming, kuna light at the end of the tunnel. Nĩ ketha wĩna talent, ndũkekalĩle talent. Na ketha ndwĩna mbesa sya talent ĩno, sisya o mũndũ, ũka, sisya mantha support where you can. Ndũkalike into drugs. Drugs nĩ kũkwanangia your destiny, nĩ kũkwanangia your life, na itakuharibia vitu mingi sana. Kwoou youth wĩ vau ũnzyaĩĩsye kana ũmbĩthukĩĩsye, nĩenda ũkũinspire na kĩ, talent inalipa. So, talent yenye uko nayo, whether wĩ footballer, whether wĩ dancer, whether wĩ artist, jitume zaidi. So, ndonya ũkũlya atongoi maitũ ma national government, county government, kenda mũno mũno wĩthĩe nĩ ma support analika maitũ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a analika ĩtwona mena talent. Lakini ũkaa ũkethĩa saa ingĩ analika ĩmokaa ũtheea nthĩ nũndũ wa kwĩmbĩthw'a. Mũno mũno angĩ malikaa nthĩnĩ wa drugs, mũno mũno kũya mũkũka, kũnyw'a bangi, ona angĩ kũkusya ngamu, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a, nũndũ mbathi me nasyo, maina mbesa matonya ũthi studio, nĩmew'a mavinyĩĩkĩkĩte kũya mĩsyĩnĩ kwĩna mathĩna. So ĩtonya ũkũlya aheshimiwa kana atongoi maitũ, mũno mũno mũlikĩle nũndũ wa kwĩmbĩthw'a mbesa syĩthaa vo sya support youth kana kũsupport analika. Nĩ kenda mwĩthĩe nĩ mwa support analika maitũ, na mwa support analika maitũ, nĩenda ũmwasũe kana mũikona mainyw'a ndawa sya ũmila, mũikona mailika drugs-inĩ, na also pia mũikew'a kana ũng'ei nũendee nũndũ wa kwĩmbĩthw'a analika asu mena mawĩa ma ũtethya kũya mĩsyĩnĩ, na pia mawĩa ma kwĩmid mo me ene ũkethĩa maisha moo nĩ maseo. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo, na nĩ mũvea nũndũ waku kwa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Na ĩndĩ endeea kwĩthĩwa na mwaka mũseo mwaĩlu wa 2026.